What? When you feel. What, nephew? Spider-Man, li fer so fim laba. Spider-Man, li fer so fim laba, li regarde, on va le faire. Chers internautes, bonjour. En ce moment, nous sommes direct à TikTok Land. Ouais, bann dimoun pe get mwa. Ouais, la, nou retrouve, nou pe manz boulet kot Ken. Aster, boulet la ki dir? Tamam. Be kouma to bwar sa bouyon la, la? Explik mwa enn kout. Se bwar enn kout, bwar enn kout. Sa demin sa, te la. Ouais, se pa demin, sa. Yo, la, ti pe manz dipin kebab. Non, panini, hein. Panini. Panini. Get sa enn kout, dir mwa, gete sa, panini, sa, kebab, sa. Madame, ici, nous sommes à présent à Maurice, Port-Louis, capitale de Maurice. Oui. Action! Oui. Sa, oui. Heavyweight champion, non, lightweight, sa. Lightweight? Désolé. Trophée. Trophée. Ouais. Leve aou, leve, ouais. Yes! Eh, enpe background music do. Liam pe undress Beauty. Ala, bann la bliye kouma edit lavwa, zot pe fer tutoriel lor YouTube. Li pe strese. Bien rezilta. Ti, bien rezilta, bien rezilta. Oui, pase. Oui, pase. E deziem pase. Ki sa ou fer? E, mwen mem, ki sa ou fer? E, check sa. Bonzour, bann kamarad. Bonzour. Zot inn fek gagn zot rezilta HSC, me zot pa pe kone ki zot pou fer apre. UTM pe ofer zot plizier kour. E kifer zot pa vinn ar mwa, nou a check sa ansam. E zot apply laba mem. Interesan, hein, sa ou fer. Ouais, nou ale, nou ale. UTM so entry requirement pou HSC, se trwa main enn sub ou de main de sub. UTM ena kat lekol, lekol management, lekol tourism, lekol IT ek lekol health. At UTM, we care for every student. Come and join us.